Bos, baa rencana awak ka depan ko, Bos? Dengan Malik lah gabuang samo awak ko. Ah, lah barubah penampilan ang kini ko. Lah segeh nampak den. Iyolah nyo, Bos, ah. Liang, rokok, Liang. Bia Uda Malik ko tambah ganteng. Iyo, Bos. Patang lah dibaok dek Boyke jo Panjul, pai mambali baju. Misi kini ko, tarutamo untuak ang Malik. Ang dek baru bagabuang di siko ko, tugas ang ado ciek. Untuak maanta paket ka si Jangguik. Ang anta bisuak yo. Harus salasai dek ang. Jan sampai ang kecewaan Jarot. Oh, Bos, janlah berang-berang tu, Bos. Takuik kekenyo, ah. Eh, maaf yo, Bang. Liang, ma paket tadi? Ko paket untuak ang Malik, nan ka ang anta bisuak ka si Jangguik. Siap, Bos. Tampek si Jangguik tu lai tau ang? Indak, Bos. Beko den kiriman GPS ka WA beko untuak alamat si Jangguik. Siap, Bos. Kini ko istirahat ang dulu. Untuak ang Jul, Boyke, ang tingga di siko dulu. Malik, buliah istirahat. Ang jago kondisi tubuah ang untuak bisuak. Ang laksanakan tugas, jan sampai ang kecewaan Jarot. Siap, Bos. Ambo pulang, Bos. Jul, oke. Liang. Kini ko, tolong ang pantau situasi, baa keadaan di sekitar, ang amanan dulu. Kok ado nan mamato-matoi, agiah tau capek. Bisa lo awak kondisian. Dima rasonyo aman awak, itu tando bahayo dek awak tu. Masalah yang Malik ko, tetap awak awasi. Karena inyo baru kan. Pokoknyo ndak kami kecewakan, Bos. Cukuik yang patang tu, masalah si Medi tu. Cukuik masuak lubang sakali, Bos. Jan sampai masuak lubang kaduo kali. Iyo agak bapatuah si Malik tu, nah. Urang kampuang. Ma nyo tahu, yang penting nyo karajo. Aman. Tu yo salut dah macam ni. Tu yo anak buah Jarot ah. Pesta awak malam ko. Pasan lah sadolah eh. An yo makan minum ah, pasan sadolah eh. Malik! Iyo, Da. Kok tau, Da, namo? Aden Jangguik. Ma Jangguik, Da, Da? Ko Jangguik den, ah. Apo pasan Jarot ka ang tadi? Suruah maanta paket ko, Bang. Tu ma barangnyo? Tunggu sabanta, Bang. Baa di jalan tadi, aman? Alhamdulillah lah, Bang. Iyo, batua ko barang, Bang. Ko barangnyo? Yo. Cek nah lu, Bang. Tapi ado salah lo iko. Ayo, cocok, Bang. Ditemukan mayat seorang pria di Sungai Jembatan Ujung Tanah Padang. Korban diduga adalah seorang pencandu narkotika yang dipukuli secara sadis oleh pelaku yang belum diketahui identitasnya. Sekarang polisi sedang melakukan otopsi untuk mengetahui motif dari pembunuhan korban. Halo. Yo, Nan. Ingek yo. Jangan takaja-kaja, harus punyo bukti-bukti yang kuat untuak bisa manyeret si Jarot ka panjaro. Kalau ndak punyo bukti yang kuat, bumerang akan baliak ka ang sorang. Ingek, aden indak ingin anak buah den ilang sio-sio. Paham ang? Siap, Dan. Laksanakan. Baranti sabanta, bro. Manga, Bang? Liek tas. 3 hari lai kiriman den tibo deh, kama ko den transfer, ko masih nomor rekening lamo kan? Kak! Tolong! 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 Hai, Kambang, manga kalian baduo model tu? Hai, hai, manga baduo di siko ko? Ha, lah den kecek ka kau mah, tapi bisuak dek lah ni mah. Manga kini kau tibo? Hai, di jaleh di kau. Aden kebetulan lewat sikonyo. Kalau ndak den sapo kau, beko kau kecek lo den sombong. Ah, ndak itu doh. Ndak, kan kebetulan kau di siko ah. Kayak kiriman den talambek tibonyo. Mintak waktu den saketek lai deh. Ah, baa tu? Yo, ado masalah saketek dek kau ah. Tu ndak bisa tapek waktu kayaknyo doh. Aku usaho lah sacapeknyo. Ndak bisa gai Jarot magiah den waktu agak saketek lai doh. Daripado si Kaliang beko yang turun tangan, den jaleh dari kalian baduo. Den ndak talok den doh lai. Ni, bodoh bana, gagal lu baliak kan? Ah, maurik pandang elok-elok ko indak? Oh, iyo, Bos. Iyo, Bos. Lama-lama se. Lah latiah badan ang. Ah, bagini ang ko, lah ganti lo baju ang liak. Patang lah barubah, kini barubah lo ang liak. Iyo padiang yo. Itulah, Bos. Tadi awak diiriang dek urang, nyo lapuak kuduak awak. Tas awak nyo ambiak, tu awak cepeng tangan dah, Bos. Lah, kiro kami balego se jadi lai. Ha? Mang baa ciri-ciri yo? Nyo pakai jaket, Bos. Rambuik igo ikal, badannyo gadang, Bos. Nyo tinju lah muko awak. Tanpo ado sebab ado, Bos. Oh, paja tu. Tu lawan bisnis den tu. Nyo iri samo den, salamo ko den merintis, lah banyak lo anak buah den ko, tamasuak ang ciek. Ah, nampak usaho den ko sukses deh. Ah, jadi iri nyo ka den. Urang-urang ko nyo bersaing. Jadi, strategi wak ko harus dipamantap supayo ndak taimpik galombang ko. Awak harus punyo visi dan misi yang konkret. Kini ko padiah salah nyo. Barana talok nyo maintip-intip awak. Nyo ndak ka bisa ke sabarasil awak ko doh. Jaleh kini ko, baa caronyo strategi ko samantap-mantapnyo. Kini ko ang laksanakan se lah apo nan den parintah ka ang. Ah, itu nan paralu, yo. Oi, Da Malik, tahu ndak, banyak urang yang ingin manjatuahan Bos kini. Tu a nan kecek inyo tadi. Ndak ado ngecek apo-apo, Bos. Langsuang malego se kami baduo, yo. Tu mantap karajo ang tu. Tu yo barasiah karajo ang tu. Ndak samo jo paja baduo ko doh. Balemak peak se karajo, eh. Ndak ado nan salasai jalan e doh. Salut den sadang. Tu bang gini, Lik. Baru karajo ang lah mantap gaya ang, Pak. Di ma tingga kini? Masih Pertamina nan lalu, ah? Masih, Jul. Kapatang lah Bo Ike kecekan. Alah Bo Ike suruah nyo lalok di kos Bo Ike. Tapi ndak namuah e doh. Tu ka dipangan lai. Sagan nak Bo Ike. Jul. Bang, Jul. Kau yo manjangak taruih se. Lah nampak yang baru kau. Nampak nan baru ngajak ka rumah kau. Di ma jangak nah. Kini ang tingga tampek den se. Buliah namuah ang. Tampek den ado yang kosong di rumah kamar tu. Pado tingga di Pertamina tu. Bantuak urang talantar nampak den. Dicaliak perkembangan lai rancak, ado acuan dari bos nampak den. Tapi tu den caliak kang. Jan sampai ang kecewan den nah. Kalau yo, barangkek kini. Jadi, Jul, dengan karilaan ati ambo tarimo tawaran Panjul. Kini ko ambo lah Malik ka tampek ang. Pokoknyo situasi ko aman. Ah, cabut lah lai. Malik. Oke, lai. Lah. Lah, Bos. Satu yang. Mantap, Mang Alia. Hari partamo karajo lah dapek pujian dari bos. Tapi ang jan sangko, den picayo samo ang, den punyo pirasat, ang akan barkhianat. Lik! Jon, Jon! Pek lah! Eh, bro. Bro. Dek a, bro? Ado pitih, bro, bro? Ado lah. Bara dek bro pitih? 150 juta. Hai, banyak ai lai. Kalau lai ado, bro, pakai bata. Untuak a pitih sabanyak tu dek bro ko? Untuak bayia utang, bro, ah. Gilo kawan mah, ma ado pitih sabanyak tu, tu. Assalamualaikum. Duh, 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 duh. Lik, kok lalok ang, kok di kamar ko lalok ang. Den sorang tingga rumah siko. Gaek den ado mah, tapi kamar ko lah. Biasonyo ka balakang mah. Kok ndak mancuci, kok ndak mancuci piriang. Ang tingga siko, aden jarang di rumah. Kok lalok ang tasarah, anggap se rumah ang ko rumah ang surang. Jan sasagan ang. Takana dek ambo, Jul. Apo bisnis bos sabana? Tu heran lo ambo kan, paket a yang ambo antan tu sabana, Jul. Kini ang karajo se karajo ang. A nyo suruah dek bos tu, antaan se lah. Itu paket biaso tu mah. Ndak usah raguan lai. Jadi, Jul. Hah, alah pulang waang kironyo. Kama se ang salamo ko? Mamakak je rumah ko. Dah, dah. Ko anak uda lah pulang ko, capek lah uda pulang. Onde, salamo ko kama se ang salamo ko? Tega maningga mandeh ang jo ayah ang, yo. Itu dak suko den rumah ko doh. Mandeh jo ayah samo se, dari ketek den kanai berang, sampai kini kanai berang juo. Muak den di rumah ko. Kok dak suko ayah jo amak den, barangkek di rumah ko. Jan muncuang mode tu sado, samo kaduonyo. Manjawek jo ang kecek ayah, yo. Bosan talingo den ko mandanga. Ko den tampang den. Bunuahlah den, Yah, bunuah, bunuah. Ko bunuah, bunuah den. Aden ko yo anak durako. Aden anak durako. Aden barangkek di siko, den dak ka maijak rumah ko doh. Pai bana lah dari rumah ko. Sabar, Jul. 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 Itulah Inur, bamanjo-manjo jo anak salamo ko. Alah, bara lamonyo anak tu, kini baru pulang. Pak, Mak. Maaf, Ayah, yo, Nak, yo. Salamo ko si Panjul ko indak pulang. Lah bara lamonyo indak pulang. Jadi, mandenyo sandiri alah taniayo nyo, tamasuak Ayah. Iyo, Yah. Ah, anak dari ma? Ambo Malik, Yah, kawan si Panjul. Tadi dibawo dek Panjul ka rumah ko, nyo tingga di siko, Yah. Bitu nyo lah pai lo, Yah. Baa caro tu, Yah? Ndak bitu doh, Nak. Kalau anak ni mau dibawo dek Panjul, tinggalah anak di siko. Jadi, Yah. Ah, tolong jo caliak-caliak si Panjul, kok kama painyo biko, bawo ka rumah ko baliak. Ayolah, Nak, kalau ka makan, makan se sorang situ yo. Kok ka mandi, mandi tu di balakang itu. Bos. Kalau untuak si Jeremy, aman tu nyo, Bos. Untuak si Jeremy tu, Bia kalian turun tangan jo paja nan dari kampuang tu. Bia nyo abisi baduo. Agiah kasempatan awak lai, Bos. Dak paralu ang ikuik lai doh. Nyo galak jo kau bantuak kudo anyuik ampek di den. Alah gali gaman mancaliak ang sorang-sorang, dak ado nan salasai ang satiok lah doh. Dak usah sakalian turun tangan, Bos. Bos, baa misi kami lai, Bos? Kini ko, ang tunggu sajo informasi dari den. Cabut ang dulu. Oke, Bos. Kami tunggu informasi selanjutnya. Sip. Ya, Bos. Jadi, Jeremy ko masalah kuliah? Ampun, Bang. Ampun. Bos, Malik berkhianat. Op, op, tunggu, Mat, tunggu, Mat, tunggu, tunggu. Tunggu. Nyo barang ko ang? Oh. Ado parintah dari Jarot. Jarot nio Malik iduik-iduik. Ko tando jadi dek ang yo?